Ой. Цу ковёр чохь дац? Цу? О, о. Цу лоруш вара. Танюшка игра. Ковёр юкъа меттиг буй шун? Пока бац, брат. Мистер Бон очередь. Не, ши ма хӀоттига азер в законе. Алихан, шун, Алихан. Тиха, уьш ма чӀогӀа ван бехкара тахана. Красиво у тебя. А, дог даьтта. Ва, хьан дог даьтта мегар дац, хьо кхераме, хьо а дин команда. Хьан дог даьтта бертаг ма хала бая. За короны пулемёт та, чу гӀецо лирар са. Подвал чу. Алихан, штампованы чуьйч ма лелае, гахи эсна. А, хьайза. Так и шун, сразу рес нас, Аслан. Кулеш, вуе, холка, А, о, шучу, первый. Настя, бая. Подвал чу. Ух ты. Броня ХП, знаешь, садим. Ка ара агӀор ю шун, дав, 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 ци чохожуна, куьрит, от кишка агӀор. Кишка лаха. Ой, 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 куда хочешь, Хьацар. Ор, ца гӀуллакх со адача. Защитите коды запуска любой ценой. ХӀинца декъаза доккхуш. Раунд начался. Да, два, три, ноль, гӀайр болуш. Так, пока шу болуш бац, вай отстреливать деш ду цара. Цара шайн ма лу. Вентиляция, ши ух, о. Ала подвал чу ваьнна чу а дина цо. Подвал, первый, первый чу ши ух, да. Эллари. Шу дас эллари. Я, я, сма. Иса, шоч. Алия. Са бак чу урс валла. Сохраните коды запуска. Раунд начался. Цхьа уьш тоьхна гуттар а бетталуш аьлла, ма дац боху. Подвал. Да, вот ХП я, это вообще тупо, что и просто. Лиса, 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 кайфарик. Чу слях чон, чу их чон. Коды запуска взят, коды запуска. Да, ава, целый рожок, 75, потом и билет просто. Циш да айс бер, гагуш, урон даёшь. Качает, куропат. Раунд за нами. Гоби нерца. Да, я вот хо пингу мою. Любой ценой. Раунд начался. Ка, кишка чугӀул ца. Подвал. Кишка. Вацун, туан, хали. Эсенс. Рес ю шун, тӀайбуха. ТӀайбуха, рес ю шун. Подвал чу рес. И первый чу. Смайл, ши у подвал чу. Ши са первый этаж да, и чу кхоссалур ю, вож через леса. Курятник, шун курятник, курятник. Абдул. Кишка йолчу, кишка йолчу, кишка. Коч кхуза итцулли. Курятник чу. Курятник чу ю ца. Курятник навес ю да, уш. Кхо ящик йолча вон курятникар. Хьалвелла. Хьалвелла. Хьалвелла, хьалвелла. Уничтожил нашу команду. Хьан гуш вара хьуьллучо ган йиш йолуш, тӀаьхьа герз деш, дорон тӀехь хьуьлуш вара. Дийш, шу шаьш хьабоху шуна, шу чу и оьшуш хьал дац шуна. Вентиляцеш тӀе шиъ вогӀуш. Лиса, лиса. Лиса. Вай база тӀехьа ю шуна цхьа хӀума. Хьале кортах чохь вал ца велира кхе. ХӀаьта лисаш тӀе хьалайолуш ю шуна хӀума. Машен йолча ву. Лиса. Угля ву шуна лисаш йолча, нийса угля. Победить. Команда противника уничтожена. Захватите коды запуска и доставьте их на нашу базу. Юкъе тхов тӀе хьалаваккхийш. Раунд начался. Вай дала долуш проиграть ма ятлаш, уьш ничего хӀума дац, ну, не просто так. Курятник тхов тӀе вогӀуш шуна цхьаъ. И такие хьалхе вийна хьалавалара, кишка юкъа ю шуна шорт и хӀумаш. О, канал чу вогӀуш ву. Он ресе ме дуй. Мича ву? Вентиляция. ТӀе ву сан, тӀе ву сан, вийна сан, тӀе, хьалвега сан. Кхуза ресе, а, блокировать ма вели. Дама блокировать вели, хьо мила вара? Аслан, хьо вари? ХӀун динера? Дуьххьара файтан дӀа ца волуш, дац, хьуна чекх ца волуш. Со хӀунда вара хаьа, хьуна нийса букъ тӀе аравала гӀерташ вара ас вийна. Со жимма ас хьевелла, палхар дара цунах. Оцу тӀе хьаеана шуна. Вентиляция ю шуна. Алле, цхьа патам та видмах вуьйцу со. Вийна, Ильяс. Вентиляция прикрыть. Бехкаш бу. Курятник веана, да. Курятник уьйтӀахула дӀавахий, да, тӀевогӀуш ву. Такуе. Ресси сразу дӀавахий. Пободрешь эмоцигахь, ХП броня ванш? Шу я, ца гранат ласта хаза. Гуш, гуш, дӀадо, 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 цига. Дика ца лаьттара вай. Ведьмак, ма тамашийна, вообще звук ца хеза цо вуьйш. Душа. А вана цӀеххьана, ран 10-5 хӀокху раундехь йина шо. Добудьте коды запуска и верните их на нашу базу. Ой, не, суна через меня вийца. Ой. Цу юкъахь шу гуш дара талпе. Цаьргахь ваха ма ю и так, цецвийла хӀума да. Хезна шуна со прикрыть вайн, бах ца дийзара ас. Справа ву шуна цхьаъ. Анзор, СП хезна, справа там. Анзор, СП справа ву шуна цхьаъ. Ас кипиш йоккхучун тӀе вахча. Бомба, да. Кишка уьйтӀа, кишка чохь, кишка арахула. Вешеш, палик, палик, палик. Кишка чохь. Курятник тӀе веана. Аслан, гӀо де. Блин. Ма хала веддера со. Всё, ваха, вай кишка лаха ю. Лаха, вон, третий хьавогӀур. Вац, вац, и вон, первый этаж, чу. Первый, первый, первый. Чу, хьавогӀур. Корпус. Мы проиграли. Наша команда уничтожена. Добудьте коды запуска и верните их. Ица хеш хила цо заранее чулаца лац вин хила. Хорошо, обзор ЦПЛ РП, по-моему. Вот так, первый чувак был, первый этаж сам, был. Ничего. Со слова его. Вентиляция, да, юшунца. Спасибо. Почините мне броню. А дел ХП, я. Шеш винаг ларвайша, алдала винаг. Шун со чувод шун, бати гортиш через леса. Чу я шун со. Рес еш сун. Кишка арху вушун, рес еш. Рес я салац. До, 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 до. Да, да, иди, коч, кайфарик, да, иди, прикрыть, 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 кишка, чу голи, ты голи, да, вот, стреляй. Канал чу голо, шушун, канал ларде, канал чу, тух, Исмаил, Исмаил. О, красавчик. Что прикрыть, ну, ворожка, я. Добудьте коды запуска и верните их на нашу базу. Раунд начался. Опин хаеса. Вай, драудар мадай. Хе, кишка ара, ресат бир душу, мадайтлаш ресат иши. Ай, ты. Лай. Ресне. Ма, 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 ела, шик у перву ча, шик у перву. Кица у перву ча. Такве. Такве. А битма, ши. О, шлехча квахтах йоцу. Мед вохшах йоцу. Да, квахтах йоцу. Им комнат, первый этаж, нормально. Ваш чугул хал волча, ушан аш. Чугул хал волча. Ажла Анзорус, а, вот он, из на лиса чук васвел кишка халха у. И ушел. Уш, да? О, красавчики. Ба, щас докил. Алло. 10-0. Настюха рулит, да, садись. Меттиг ю шу царна. Ой. Йо.